together again, just praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is on its way. We're together again, just praising the Lord. Wherever I am, wherever I am, I praise Him. Wherever I go, I praise Him. For His love surrounds me like a sea. I praise the name of Jesus. Lift up the name of Jesus. For the name of Jesus lifted me. You're changing me. You're changing me. Yes, oh Lord, my precious Savior. I'm not the same person that I used to be. Sometimes it's long going, but there's a knowing that someday perfect I will be. Little by little, every day, little by little, all the way. Jesus is changing me. Oh yes, He's changing me. Since I made a turnabout face, I've been walking in His grace. My Jesus is changing me. For we're together again. We're together again, just praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is on its way. We're together again, just praising the Lord. Wherever I am, wherever I am, I praise You. Wherever I go, I praise You. For Your love surrounds me like a sea. I praise the name of Jesus. Lift up the name of Jesus. For the name of Jesus lifted me. For the name of Jesus lifted me. Thank you, Jesus, for changing us. Hallelujah. And tonight, in our midst, oh Lord, we just want to declare that You are enough for me, that You are enough for us, that You are all in all, oh God. Christ is my reward and all of my devotion. Now there's nothing in this world that could ever satisfy. Through every trial, my soul will sing, no turning back. I've been set free. Christ is enough for me.
turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. For Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need, I have decided to follow Jesus. No turning back, oh, no turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back, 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 no turning back. Yes, oh God, though trials, those storms may come in our life, may this be our cry, oh God, that we will not turn our back on you, Jesus Christ. But now that we have decided to follow you, help us, oh Lord, to go through those storms, those trials in our lives, so that we'll be triumphant and victorious, oh God. Whatever comes, Lord, to shake our faith, help us always to look up to you, Jesus Christ, who is the source of our hope and our salvation. That is our prayer tonight, Lord Jesus, that you would search our hearts and minds. And if we are troubled, Lord, of the things that comes in our life at this season, help us, Lord, to be still and know that our hope is in you, Jesus Christ. That even if the world is chaotic, oh God, we may find hope and peace in you, Jesus Christ. That no matter what happens in our lives, we will not turn our back, we will not surrender, but we will walk with you, Jesus Christ. This is our prayer for tonight. In Jesus' name we pray. Amen. Naimbag nga rabii, iti tunggal may samanan, iti nga gundaway, ket gyaman tayo, tada tayo manan, nga manginaydayaw iti Apo. Kaskinanta tayo, we are together again, praising the Lord, and be feasting on His Word. Ket iti daytoy nga rabii, isuman iti palagipan tayo, may papan kadagiti pakapadasan iti pamati tayo. Kas anak iti Apo, saan tayo maliklikan, wano saan tayo nailaksid kadagiti umay nga pakapadasan iti biag, dagiti makuna nga bagyo iti biag, ket kadagitoy nga kapadpadasan, adda dagiti ulidan tayo nga isu iti mabalin nga pagulidanan nga suruten no anya dagiti inaramida. Ket iti daytoy nga rabii, iti intay saritaan no inakibingay ket maipapan kadagiti testing iti pamati tayo. The tests of our faith. Wano panakapadas iti pamati. Ket iti daytoy nga pandemic, mapadpadas ba iti pamati tayo? Kasano nga tang sangsangwon tayo daytoy nga panakapadas iti pamati. Daytoy nga tang panakapadas iti pamati tayo iti daytoy nga tiyempo ket mangyas asideg kada tayo kani Apo Dios wenno ininot nga mangiad-adayo kada tayo iti Apo. Idi damo nga agrugi, mabalin siguro nga makuna tayo nga ay talagang
tunggal maysa ket nagagut nga kararag talagang iti apo iti pagkamkamangan ngem iti daytoy nga makatawenen nasurok kasano nga ta dijay nga ta kapudot na iti panagdayaw tayo iti apo idi karugrugina ket isu lang tatawon no kadagitoy ket kaslang kaslakit di nga baka kiti inot-inot nga mangyadayo kada tayo. Ngam sapay kumata saan nga mapasamak iti kasta agsipud ta iti daytoy nga rabii ket ada iti maysa iti Old Testament ada iti maysa nga naindaklan nga pagulidanan tayo nga gapu iti pamati na ket talagang inpapati na aging gana iti talaga nga inalan iti apo iti biag na. Ket may palagip idi na pang kami ijay ayan da Pastor Marin isistoryaan da iti pamati ni nanang naket kasjay nga nanipod idi na amuan na iti pudno talagang nang rugi ijayan aging gana iti ipupusay na iti 94 years old na ket ni apo Dios nga talaga iso iti nangipasdekan na iti pamati na iso nga kanayon pay kanu nga ibagana kadagiti de kapamilya na de manugang na de anak na ken de duha nga apo na nga masapol agtali na edda magtiis hanggang sa huli dahil ang magtitiis hanggang sa huli ay siyang maliligtas ket pudno dijay ta isumot pimanti saritaen na iti Biblia. So talaga nga iti pamati na dijay nga bakit ket kaslada itoy intay kitaan nga pamati ni Abraham nga iso iti pag-ulidanan tayo ket adda dagiti paset iti biag na nga ni Apo Dios ket pinadas na no kasano iti katibker ti pamati na no kasano iti panangitakder na iti kari ni Apo Dios nga naamuan na ket iti Hebrews chapter 11 verses 8 to 19 ken iti Genesis chapter 12 mangrugi ijay ken kadagiti sumarsaruno nga chapters ket dito nga masarakan tayo iti kabibiyag na ni Abraham nga kadagiti padas nga inmay iti biyag na ket makunang naipasana dagijay ken talagang adu dagiti nang di naaramidan na nga iti pamati na nga talaga kan ni Apo Dios ket saan nga nagsarsanod isuna isu nga mabalin nga maysa kadagitoy gapu jay kinapasnek na ket mabalin nga daytoy iti maysa nga rason no apay nga inawagan da isuna nga isu iti ama iti pamati gaputa iti maysa nga paset iti biag na talulaeng nga banag iti entay kitaan ditoy nga nakapadasan ni Abraham numan pay adu nga talulaeng ti kitaan tayo nga iti Hebrews chapter 11 verses 8 to 19 ken oray iti Genesis chapter 12 ket masarita na nga ni Abraham ket napadas iti pamati na no kasano iti panagtulnog na ken ni Apo Dios. So the test of obedience iti panakapadas iti panagtulnog ni Abraham ket ijay verse 8 iti Hebrews ken uray ijay Genesis 1 to chapter 12 verses 1 to 3 ket maibagana nga ni Abraham idi nga inbaga ni Apo Dios nga mapan iti maysa nga lugar nga pangipanan na kenkuana ket talagang nagtulnog nga saan pay nga nagsalsaludsod siguro tawag mo ti bagana nga nagsalusod no apay adin no basta nagtulnog kunanamot nga pinanawan na iti ili na iti Genesis chapter 12 verse 1 to 3 kunanakat ni Apo Dios inbaga na ken ni Abraham nga panawan na ti ili na panawan na dagiti tattao ken dagiti kakabagyanda ket mapan iti lugar nga isuro ni Apo Dios nga isu iti enkarina ken kuana ket no mapan ijay nga lugar kunan pay ni Apo Dios Genesis chapter 12 verses 2 and 3
Nga numapan ka ijay nga lugar, pagbalinan ka nga naindaklan nga nasyon, no? I will make you into a great nation. Kuna na, hanlaang nga naindaklan nga nasyon, bendisyonan kapay, kat nalatak to, itinagan mo, kat agbalin kanto nga bendisyon. I will bless you and make your name great so that you will be a blessing. So, kung ano pa niya po Diyos, bendisyon na dagiti mang bendisyon kan ka, ngam dagiti mang ilunod mo't kan ka, ilunod ko ida. Kat dagiti pampamilya, mabendisyonan da, babaen ken ka. So, daytoy iti promise ni Apo Diyos ken ni Abraham, iso nga idi nga inayaban na, ni Abraham, inbaga na nga mapan ka ijay, panawam dayto ilim nga panawam tinapintas nga biag mo, papamilyam, mapang ka ijay lugar nga isurokin ka. At ituloy tayong basaan ijay verse 4, iti chapter 12, nga kunana, ni Abraham, talagang awan question na ka ni Apo Diyos, ni Abraham, pinanawan na, iti ili na, innala na, ti di asawa na, di kaanakan na nga ni Lot, kan amin nga sa nikwada, kan uray dagiti tattao nga na-acquire na, kat intugot na ijay lugar nga nangibaunan ni Apo Diyos ken kuana. So iti daytoy nga panagtulnog ni Abraham, mangipakita nga uray nohan nga klaro jay place nga papanan na. No kasla ijay nga napintas ti biag na. Ngem gapo garod ta natulnog, nagtulnog ladta ijay nga panangibaon iti Apo, iti lugar nga papanan na. Ket iti daytoy nga kababalin ni Abraham nga nag-obey ken ni Apo Dios. Anya iti suro na kada tayo. Daytoy nga panagtulnog ni Abraham. Nga awan, ijay nga panagtulnog na, saan nga nagcomplain, awan mo tibaga na nga nagcomplain, awan nga kasla ni Moses nga iti ayban ti Apo kat adu dagiti rason na, iso na kat awan ti may baga complain na, napanlad ta, kas inbaon iti Apo. Now, iti panawon tayo, mabalin nga, haan nga iti ayab tayo, hanga kasla di ayab ni Abraham nga inbaon ni Apo Diyos iti maysa nga lugar, ono iti sabali nga lugar. Ngem iti biag tayo kas anak ni Apo Diyos, anya nga ta iti, anya dagiti banag nga mabalin tayo mo't nga pagtulnugan nga ibagbaga iti Apo kada tayo. Kat mabalin nga, iti daytoy nga panawon tayo, mabalin nga no ni Apo Dios kas pagarigan ket tigtignayon na tayo nga mapan bisitaen kas pagarigan iti maysa nga kabsat nga nalabit limami iti pamati na. Ket no datayo tigtignayon na mapan tayo. Diya iti maysa nga pagtulnugan ken ni Apo Dios. Idi last Sunday, agyaman na kadagiti dadu mga babae ta amain encourage damot. Ket ada dagiti na pan nagbisita, tako nakat alangan nga mapantayo amin jay binanga, nga nagadu tayo. Agugudwa tayo, ada tayong panagbisita, mapang kami ijay binanga. So ada dagiti talo, nakakabsat ket rinogyanda, rinagsakda, tinapan nagbisita. So, at least kadakwada, nagtulnog da, iti tignay iti Apo kadakwada, nga sapay ko maata, nga gapot ako nga mapandak at mapanda, no di kat ada di jay niragsak nga mapan nga agbisita. Mabalin mo't nga no ni Apo Dios kat agtigtignay kada tayo, tahan tayo nga kasla ni Abraham, nga nagtulnog nga napan iti adayo nga lugar, kat kada tayo, ada dagiti kabalay tayo, ada dagiti nagtatrabaho iti opisina, mabalin mo't nga office mate, mabalin mo't nga katrabahoan, mabalin mo't nga gayem, ket ibingay tayo iti ayat iti Apo. Kan mabalin mo't nga no ni Apo Dios ket konbiktaran na tayo,
nga agtulnog kadagiti pamagbaga iti Apo, babaan kadagiti leaders tayo. Iti daytoy nga panahon ti pandemya. Adda dagiti paglintegan, dagiti makuna nga protocols nga naiset tapno adda suruton tayo. Ket kas anak ni Apo Dios, masapol nga sumurot tayo. Ta isudagawd iti leaders tayo. No adda tayo iti no adda tayo mo't iti sitwasyon nga saan tayo nga amo ay adda tayo iti sitwasyon nga saan tayo nga amo iti mapasamak nga sumaruno. So agtalek tayo latta ni Apo Dios ta adda iti karina kada tayo. No nagpromise ken ni Abraham nga bendisyonan na ida, datayo mo't iti promise ni Apo Dios iti daytoy nga panahon ket isuna iti mang protektar kada tayo. Daytoy agraraira nga isu iti pagbutbutngan, pagdandanagan, makait ited iti problema kada tayo nga tattao, daytoy nga virus nga COVID-19 ket datayo kas anak iti Apo, maysa nga pangipakitaan tayo iti panagtulnog, di panang surot iti ibagbaga dagiti panguluan tayo. Ken aramiden tayo iti kabaelan tayo nga mangsurot met onno mangprotektar kadagiti bagbagi tayo. Kasamot nga ni Apo Dios isumot iti nangikari nga isu iti mangted iti pigsa kada tayo. Tapno isu iti immune system tayo, isu ti booster tayo iti immune system tayo iti Apo. Nga umay man daytoy mapadpadasan tayo man daytoy nga pandemic nga ti kararag tayo ni Apo Dios, akkuban na tayo. Babaan iti panakabalin iti darana tapno awan met iti kabalinan daytoy nga virus nga mangdadael kada tayo. So iti biag na ni Abraham nakita tayo iti panagtulnog na. So oray da tayo mapalpalagipan tayo iti panagtulnog. Saan laeng nga kani Apo Dios uray pay kadagiti naipatugaw nga leaders tayo no man pay daduma kadakwada saan nga Kristiyano nga isudalad ta iti mangidadaulo kada tayo ket agtulnog tayo kadakwada. May kadwa nga makita tayo iti biag na ni Abraham nga napadas ket iti panagtalek na, the test of trust. Iti Hebrews 11 verse 11 ket dito iti may isang pakasarakan tayo dito nakapadasan ni Abraham ken nakapadasan ni Abraham ken oray pay ni Sarah. Niya po Dios inbagana ken ni Abraham nga agbalin nga ama dagiti nasyon, adu nga nasyon. Ngem no panunutan ni Abraham 100 lakayon. Oray pay ni Sarah, kunanot nagmenopause no di taw-tawon da. Ngem gaputan ni Apo Dios iti nangibaga ken ni Abraham nga agbalin nga ama iti adu nga nasyon, nagtalek nga uray iti kasjay nga edad nata ni Apo Dios tinangibaga isu nga nagtalkan na daytoy nga naibaga iti Apo nga uray ni Sarah nga nagmenopause nga baketen, nagtalek da iti Apo, babaen ti pamati da ket naibanag nga inpaayan ni Apo Dios isu da iti anak nga isumot iti puon dagiti dadduma nga henerasyon. Isu nga dienkari ni Apo Dios ken ni Abraham nga agbalin nga ama dagiti nasyon ket pudno nga napasamak gaputa inpaayan niya po Dios ida iti anak isu nga nagbalin nga physical nga ama ken di kapututan niya isak nagadu di henerasyon da isu iti makuna nga day bagbaga ni Apo Dios nga ni Abraham ket agbalin nga ama dagiti
nas nasyon. Talaga nga iti panagtalek ni Abraham ket sulido awan iti laok na nga uray basit nga panagduadwa. Kas may pakita iti daytoy nga biag na ken kasamot nga talaga nga nakafocus ken ni Apo Dios. No anya iti inbaga iti Apo talaga nga isu iti araramiden na. Gaputa ammo na nga no anyaman iti inkari iti Apo ket pudno nga aramiden na. Iti daytoy nga panagtalek ni Abraham ken ni Apo Dios nga talaga nga awan iti laok na nga uray basit nga panagduadwa. Anya nga tamot iti maisuro na kada tayo daytoy nga panagtalek na. Nga iti panawon tayo met datayo tatang anak iti Apo ket maipalpalagip maisurusuro ken mabasbasa tayo met iti sauna nga masapol iti panagtalek kadagiti sao iti Apo. Ngano anya iti inkari ni Apo Dios pudno nga aramiden na. Nga haan nga dijay no ti tao tinagkari ket maminsan haan nga maaramid. Ngem no ni Apo Dios awan ti duadwa isu nga hanga nagduadwa ni Abraham oray met kada tayo awan ti duadwa nga talaga nga no inkari ni Apo Dios ket aramiden na. Ngem kondisyon met kada tayo masapol met nga napasnek tayo kanyana. Han lang nga hanga ialang-alang tayo tapos sa tayon to namnamaen nga nuan niya ti inkari iti Apo ket mapasama kada tayo ngem da tayo ket ialang-alang tayo met iti pamati tayo. Masapol met nga agtunos nga napasnek tayo tapno iti kasta nuan yaman dijay inkari ni Apo Dios ket aramiden na kada tayo. Ijay kanta nga kunana ka trust and obey. Taawan iti dadduma nga pakaragsakan ken Jesus no saan nga iti agtalek ken agtulnog iti Apo. No iti biag tayo no datayo ket madagdagsenan. Gapo iti kasapulan nga na materyalan, gapo iti pisikal nga kasasaad, gapo iti rigat iti financial nga resulta na wenno ipapaay na daytoy nga pandemya awan iti dadduma nga kangrunaan nga talken no saan nga ni Apo Dios. So nga ada dagiti karina nga no sinuman dagiti madagdagsenan ken madagdagsenan agrigrigat ket ti awis ti Apo italek tayo kanyana, ikomit tayo ti biag tayo kanyana, ta iso iti makapalag-an kadagiti adda nga aw-awiten tayo. No datayo ket if you are confused and don't know what to do in our lives, dawaton tayo. Ijay promise ni Apo Dios, ijay Proverbs 3:5 and 6. Nga ditoy ket kunana nga trust in the Lord with all our heart and do not lean with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will make your paths straight. So daytoy iti promise iti Apo no adaman iti gundaway nga hantayo nga ammo ti aramiden tayo o no mariribukan tayo ket lagi pon tayo daytoy nga inkari ni Apo Dios. No adda tayo met iti sitwasyon nga kasla nga narigat nga pumanaw tayo ijay nga kasasaad wenno kasla nga narigat tayo nga mawayawayaan. Kunana di kanta, God can make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. So nga ni Apo Dios iso iti mangipaay iti pamayan. Tapno iti kasta mawayaan tayo. Ijay sitwasyon nga ayan tayo nga kasla nga narigat. Iti daytoy panawon ti pandemic narigat nga magyaman tayo.
taadda iti namnama tayo, adda iti inkari iti Apo nga isuna iti mga ipaay iti wagas wano iti way nga makawaya tayo manipod iti sitwasyon nga ayan tayo nga kasla nga narigat. Kat iti 1 Corinthians chapter 10 verse 13 nga ditoy numan pay ko na nalabit no adda tayo iti sitwasyon nga iti sulisog ket napigsa. Wano adda tayo iti sitwasyon nga nadagsen iti dayta nga panangsubok ni Apo Dios kada tayo. Kuna namat nga God is faithful ket saan da tayo nga baybayan nga masulisog wenno masulisog iti saan tayo nga kaya. No diket ni Apo Dios mangipaay met lang iti wagas nga maka-escape tayo wenno makapanaw tayo manipod iti dayta nga pakasulsulisugan wenno pakadagdagsenan nga problema. So dayto iti maysa nga makita tayo iti biag na ni Abraham nga napadas iti talek na ken ni Apo Dios ket oray da tayo mapadpadas met iti talek tayo ken ni Apo Dios kang runaan iti daytoy panawon iti pandemya. Iti may katalo nga masarakan tayo nga ulidan iti biag na ni Abraham ket day pan nakapadas iti commitment na ken ni Apo Dios, the test of commitment. Nga iti Hebrews 17-19 o kan ora iti Genesis chapter 12 nga ditoy ket makita tayo iti talaga nga commitment ni Abraham. Anya ti lokano ti commitment ay gawin. Di talaga nga saot na iti panagserbi na iti Apo. Ket iti mang panaknak ditoy, di panangibaga ni Apo Dios ken ni Abraham nga idaton na, di kakaiso na nga anak na. Nga naganak dala nga rod iti naladaw nga panawon, may sapay lang ti inted iti Apo. Ngem ko namanen iti Apo, idaton mo dayta nga anak mo nga may maysa. Ket no naintawan nga karirik na mabalin nga no syakket kasla nga narigat siguro agsangitak no kunada nga may maysa nga inted na alaen na pay nga idaton mo kanya na. Ket ni Abraham talaga nga nagtungpal ijay ko na iti Apo nga idaton na di anak na nga ijay Genesis 22 1-11 dito tayo nga mabasa no dijay napanda kuyog-kuyog na di anak na idi adada ijay Mount Moriah damagan di anak na no ayan na nga iti idaton tayo nga karnero kat basta ti kunan ni ama na the Lord will provide hanang nga amo nga isunagayam iti maidaton ijay ngam dayto iti nakatistingan na iti commitment na ni Abraham di panang surot na iti bagatan iti Apo ngam iti gaputa talaga nga nakita iti Apo iti kinapasnek na test iti loyalty na ni Abraham ken na test iti sakripisyo na ket saan nga napasamak nga naidaton dijay nga anak na nga napuran nga daton gaputa iti anghel iti Apo ket inbaga na ken ni Abraham nga haan mga patayon dayta nga anak mo. So iti commitment na ken ni Apo Dios ket sumurot dijay loyalty na sumurot met dijay nay panagsacrifice na. Now iti commitment tayo ken ni Apo Dios kas ano nga ta iti kaloyal tayo met iti Apo. Talaga ba nga isuna iti may sa nga pagserserbian tayo wenno adda iti may naynayon nga pagserserbian tayo. Sapay kumata is isuna laeng nga awan iti dadduma. Kan kastamot iti sakripisyo tayo nga iti panagserbi ken ni Apo Dios iti kanayon na iti commitment ket adda iti sakripisyo.
Kas pagarigan iti nagbautan iti agasawa. Nalaklaka nga matarusan tayo nakarag iti nagbautan ti agasawa. Ada iti commitment da wano karida. Kari ka natin. Ada iti karida nga aging gana nga patay iti mamagsina kadakwada. Katkas jaymot ka ni Apo Dios. Aging gana kung mapatay nga iso iti makaisina kada tayo di iso timang patingga. Iti adang kinasaot tayo. Ta siyempre no natay tayo naan. So iti palagip kanya tayo nga sapay kuma tanoan niya iti enkari tayo kani Apo Dios aramiden tayo dayta nga commitment tayo. Uray no anya iti mapasamak loyal tayo lata ni Apo Dios nga agserbi. Oray no anya iti sumarununto. Antayo amo no anya iti pasamak pay kalpasan da iti nga pandemic. Ngam sapay kumata tunggal may sa kada tayo ket agtultuloy tayo lata nga agserbi kani Apo Dios, agtalek kanya na, agtulnog kadagiti pagalagadan na, agtalek kadagiti sasauna dagiti karkarina ken agtultuloy tayo iti kari tayo nga sumurot ken ni Apo Hesus kas kunadya kinanta tayo nga saan tayo nga agsunod no diket since we have decided to follow God, follow Jesus, let's continue till the end. Nga awan kuma iti maisisiyasi iti dalan no diket tuloy-tuloy tayo aging gana nga agpatingga tayo madanon tayo iti lugar nga inkari iti Apo kada tayo wano aging gana nga agpatingga iti biag tayo iti rabaw ti daga ni Apo Dios kuma iti talaga nga adda iti puso tayo. Kas kuna di ay testimonyo di mother na ni Pastor Marin ket di testimonyo di manugang na di anak na dagi apo na nga orang ano idi aging gana nga matmatayon ket ikarkararag na pailaeng dagi ay dagi kapamilyana nga talagang mangipakita iti commitment na kani Apo Dios nga uray idi uneg iti iglesia kung nadaket kabisado na kano amin dagiti members da iti irisan sa bagay basbasit damot kiti nga nakadataya nga memorize na kano ida iso nga idi nakapsuten nga hanga makapan iti church ket no kano malpas ti gimong damagen na sino ba ti absent adaba ni kastoy ngana awan ko na da apay nga ta tapos so kano ti karkararagan na ket idi kano napigsa isuna idihan pa nga nagsakit talaga nga committed iti panagserbi 3 o'clock in the morning mapan na kano palukat ken ni pastor di simbaan mapan ijay nga agpunpunas ijay tugaw at the same time ikarkararagan na dagiti agtugaw ijay nga tugawan nga ni Apo Dios kumatimang bendisyon agtingnay kadakwada tapno agbiag damot ang makaayaw iti Apo. So kasjay kano nga kasjay iti aramiden na. And then 5 o'clock in the afternoon kasjay manen iti panangikarkararag na kadagiti tattao. So talaga nga maipakita iti commitment na kani Apo Dios. Nga ni Apo Dios nga talaga iso iti talkan na iti biag na nga aging gana nga isumot iti nang patinggaken kuana. So agyaman tayo ta iti daytoy nga panawon tayo adaan tayo iti gundaway nga mapalpalagipan iti sao iti Apo. Ket daytoy nga kabibiyag ni Abraham nakita tayo iti panagtrabaho ni Apo Dios iti biag na gapu ta iso na ket na nagtulnog nagtalek ken iso na kan Karina tinungpal na. Ono Karina kat talaga nga inaramid na. Sapay kumata kada tayo anyaman dagijay nga ipalpalagip ni Apo Dios nga pagtulnugan tayo, agtulnog tayo, anyaman dagijay nga banag nga masapol agtalek tayo ti Apo. Talaga nga talken tayo. Antay nga ikan iti kabusor nga sumrek ket agdua-dua tayo.
Ken dagiti kari tayo iti Apo ket aramidon tayo. So madayon ni Apo Dios dawatok man iti panakipagtakder kakabsat kararag tayo. Madaydayaw nga amay ti daytoy nga rabii itantanok da ka gapu ta sika iti Dios nga managayat ken manakabalin. Agyaman kami Apo Dios ta iti daytoy nga gundaway. Nakita mi iti kabibiyag ni Abraham. Nakita mi Apo iti panagtulnog na ken ka. Ken kasano iti panagtalek na kadagiti inkarim ken kuana. Ken kadagiti kari na ken ka ket talagang inaramid na nga napasnek ken ka. Apo iti daytoy nga rabii atoy kami Apo Dios nga isu iti tarigagay mi met isu iti kararag mi nga iti inaldaw-aldaw Apo Dios. Nga agtigtignay ka kada kami. Tulungan na kami Apo tapno agtulnog kami nga kankanayon iti panagtignay mo. Nga saan mi nga ipapilit dagiti kayat mi no diket dagiti panagtimok mo Apo Dios ket ada ko maapo nga pagtulnogan mi. Kastamot Apo iti panagtalek mi ken ka. Adda dagiti sitwasyon wenno gundaway nga mapadas iti pamati mi. Ket Apo, tulungan da kami tapno iti panagtalek mi kadagiti sasaom. Ket saan mi nga pagduadwaan nga pudno nga no anya iti inbagam ket aramidem. So nga kastamot ko maapo iti panagtalek mi nga sikalaeng nga talaga iti adada nga makaaramid kadagiti inkarim kada kami. Kastamot o Dios nga iti karimiken ka no anyaman dagiti commitment mi ken ka, tulungan da kami Apo, tapno aramiden mi ida. Nga saan mi nga ialang-alang iti pamati mi, kang runaan iti daytoy nga tiyempo, iti pandemya. Apo ado dagiti mapaspasamak, ado dagiti madamdamag nga marigrigatan, gapo iti daytoy nga panawon nga Apo Dios. Tunggal may sa kada kami, tulungan da kami tapno aramiden mi, dagiti pagrubengan mi, aramiden mi, dagiti rumbeng nga aramiden mi kasmay sa nga anak mo. Nga haan kami nga agpaituray, kadagiti banbanag dito'y lubong no diket Apo iturayan mi ida, ket aramiden mi, dagiti makaayayo ken ka. So nga Apo Dios, iti daytoy nga rabii, tunggal may sa kada kami, at Apo nga iso iti karkararag mi, ken dawat mi, iti panangituray mo, iti biyag mi, nga iti anyaman Apo nga planom kumaket iso iti aramiden mi. Nga saan nga dagiti na inbukudan nga plano mi. So nga Apo Dios agyaman kami iti saom nga isuda Apo Dios iti mangpalpalagip kada kami. Babaan iti panagtignay iti Holy Spirit mo. So nga Apo Dios madaya-dayaw ka ken agyaman kami. Ta iti daytoy nga rabii ket dagitoy nga palagip sa palaka di Apo ta salimot-mutan mi ida. Saan lang nga nagpatingga nga nangeg ket awan iti maay na iti biyag mi no di ket Apo dagitoy isuda iti kalasag mi kadagiti trabaho iti kabusor isuda Apo iti pigsami no dumteng dagiti panagkapoy mi ken Apo isuda iti manglawlawag kada kami no umay dagiti tiyempo nga mariribukan kami ken saan mi nga ammo iti aramiden mi. So nga Apo Dios sika iti madaydayaw ken sika Apo Dios iti ada nga pangitalkan mi kadagiti biyag mi ket amin dagitoy isuda iti inkararag mi nga dinawat iti nagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Kasagtuloy tayo nga agkararag kakabsat dagiti man iti iglesia kamang tayo tatta. Madaydayaw nga Dios mi agyaman kami Apo Dios iti naipastek mo nga iglesyam iti naduma-duma nga lugar. Apo sampler na iti ito'y nga Pico Church of the Nazarene. Madaydayaw ka. Ta binuangay mo nga mangibanbanag iti sirmatam. Iti pamuspusan nga inpaay mo nga kababailan iti tunggal membro iti ito'y nga gunglo iti local iti Pico Church. Ket yamanan mi Apo Dios ta adda dagiti nayanak nga individuals spiritually. Gapuna adda dagiti
churches nga nabuangay. Ket apo no kasano apo ti makita mi ken sitwasyon mi ditoy piko nga dadagiti haan nga makapan iti panagdayaw kinkano man pay napunan at gagar gapo apo iti datoy nga pandemic manipod kadagiti ubing nga tarigagay nga ag fellowship ditoy uneg apo iti sanctuary ken uray pay dagiti over 65 nga han nga mabalin gapo apo ti vulnerability no susceptibility iti daytoy pandemic ama awan kuma kadagitoy o Lord Jesus iti lumamiis pamati da gapo apo taawan iti kalanglangda hanang makilangan no di ket apo idawdawat ko idawdawat mi apo ti panakabalin mo iti tignay mo o Lord no kasano ti panangsagin mo ti na puunan nga na-commit king ka kas kini Abraham iti pamati o Lord God ket addapay kadi apo nga maisuro na nga positibo daytoy nga pandemic iti panagpenekkin ka panagtalekkin ka ken panagpenek nga makitungtungtungking ka amang nalangitan apo daytoy nga kararag mi dito nga local church similar apo ti aming nayanak manipo dito nga iglesia kanta dumapay nga iglesia nga nagnagan iti na dumaduma nga lugar in similar situation where we are restrained from worshiping you with freedom and going together coming together oh God awan kumaapo Diyos ti lumamiis ket intuntun nga sumayaat iti tiyempo ket awandan apo pagayatam ken iti iglesia men pastok mo kin kaapo ket saan nga mapukaw nga gundawayan ti kabuson mo ket mapalamiis dagitoy da ket agragsak ti kabuson mo nga maipay dati saksakit adda dagiti mabiktima nga matay adda met dagiti spiritual apo nga lumamis ket awanan dati gagar nga magkitungtungkin ka even through prayer kas simbolo apo dagiti sitwasyon nga mabuy-buy mi ket adda pay dagiti do mga churches in similar situation madaydayaw ka kadagiti naipayam apo iti gagar nga magdadaulo kaditi dadu mga iglesia ken amin nga similarly nayabam nga papastor leaders apo ti local churches iti lay people in different areas apo ket adda ti morunong agkararag thank you Jesus ada timor nung apong agdaydayaw king ka with the social protocol sa apong masusurot agyaman kami apo Diyos kat adda pa dati may influensyahan nga masidiking ka babon kadakwada madaydayaw nga Diyos mi particular man nga kamang ko apo iti iglesiam sa di Pugo Church of the Nazarene over a year katawan iti face to face nga sitwasyon kat saan lang nga dayay it's a replica iti do mga situation iti blessing mo kadagiti midadaulo apong in paayam ti gagar apong lay people at that age at 74 can over pay dagiti midadaulo thank you Father for your continued blessing upon them I commit them to you iti oray pay iti namisda nga duwa nga Sunday nga awan tinaurnong apo gapo iti restrictions iti church mo church facility mo apo nga maapo dahil iti balbarayda ket in other churches in similar situation I am committing them to you Lord for continued guidance and also the ability upon every leader every pastor to continue O God with the heart of pastorate to monitor, to guide, and to bring them to you in ministry in prayer and other areas of ministering to each other. Manaydayaw nga Diyos mi, manaydayaw nga Diyos mi, yaman kami apo ta nabiyag pailaeng iti pamati ni Abraham nga iti tatakot ama iti pamati ket apo tunggal iglesiam adu dagiti amma inna iti pamati ket apo agtuloy kaditi bara dagitoy da agingga nakas ken karidad marina mga nalangitan nga testimonyo ken dumapay nga nagtestimonyo who have died in their faith and also at natural age nga nagtalaking ka, maradayaw ka, agyaman kami met,
Nagyaman kami mat Apo Dios ta dagiti ventilation dagiti programa Apo ti panagrangay ti iglesia ket adda dagiti dang maraaramat nga technology kan dagiti members ti iglesia Apo nga adda ti connections iti maysa ken maysa ket we are able to facilitate the continued flow of the ministry administratively ngam Apo pastorally dati ti dawdawat making ka agtultuloy nga ti anointing mo Apo ti tunggal ministers mo Apo ket agtuloy kadi dati nga barak no na Apo ken madlaw Apo iti panagkapoy Apo maipayam kadi masagid mo ti tunggal panunot ken tunggal puso Apo dagiti tinudingam Apo Dios nga mangidaulo tapno no kasano Apo Dios iti gagar mo nga nagbunga adda ti evident nga souls converted adda converted nga being discipled adda ti being disciple nga agbalin nga disciple sa Apo Dios ket maipaay nga agtultuloy dati nanayod mo. Oh, thank you Jesus, maraydayaw ka. Dagitoy Apo tinawat king ka babon tinagan mo Jesus. Amen. Madayaw ka Ama, may kami nga silaragsak nga i-lift up ti mission nagiti programa iti Church Me nga Nazarene International. Sika kadiama ti mang bendisyon kadagiti nga programa tapno successful da nga sika ti mapadayawan adu kadi ti maawis nga sumurot ken ni Jesucristo ma-reach out ti compassionate ministry. Agyaman kami Father God kadagiti nabendisyonan nga naayat nga agit iti ti mission ket ituloy mo kadi nga papigsan kan bendisyonan dagitoy. May you enlarge, Father God, their generosity that they will support the mission, Father God. Tapno mairangrang ti naga ni Jesus. Samad lang iti local nga plans ti Nazarene about mission. We pray, Father God, that you will bless us in give our leaders sirmata Ama no anya ti dapat nga aramiden ken aramiden Ama. Katagyaman kami mo at Father God, iti panagbindisyon mo ti maysakan may sangamang supportar. Father, we come before your throne of grace and pray our individual mission, Father. Mumi, Father God, nga dati maysakan maysa nga i-assign mo, Father God, nga reach out me. Ikanda kami kaniama ti courage, that we will be like Abraham, that as we believe, Father God, we will trust in you and we will do our part and commit, Father God, to share Jesus to those people that you will bring in the sphere of our influence, Father God. May we just trust in your loving care that you will be the one to convert and our work is to share. And Father, also in our life, Father God, help us to shine the light of Jesus, that may our individual mission be fulfilled before you call us home. We just pray this in Jesus' mighty name. Amen. Tuloy mi Apo nga kumamang ka nagyaman ti aramidam iti daytimet lang nga ilimi. We submit to you even, Lord, our government. Iti madama Apo nga decision making da, even in the leadership of our president, and kadagiti legislation in the judiciary Apo, kadagiti nga cabinet members ken tinadunaw do mga agencies Apo. Iti madama Apo nga deliberations da for budgeting, implementation. Apo ikamang mi nga iti planom nga nasayaat ket dumanon kadagiti da Apo nga umili iti daytoy nga ili. Kat even Apo kadagiti kakabsat mi nga namati kadagiti da nga posisyon nga in mulam kadagiti da idawat mi iti naisingsingayan nga panagtrabahom kadakwada. Kat even as we have heard iti testings nga nagdalanan ni Abraham, kat oray kadakwada Apo nga mapadpadas met gapu iti panagpamati da kan panangsurot daking ka as they receive persecutions Apo idawat mi nga patagkarum da ida patalgadam ti testimonyo da Apo kat agbaligi iti dagitoy da nga panangamamukin ka dagiti milagro Apo nga ipakitam nga panagbalbaliw even Apo iti righteous leadership nga makita mi kadagitoy da nga tattao Apo nga impluwensyaan dagiti kakadwami nga namati. Ikamang mi Apo iti daytoy nga sistema nga intalok mo iti ilimi nga kadagiti tattao nga nagtugtugaw na papuintaran na nabutbutusan ikamang mi da ida Apo nga maadanda ti gundaway nga matesting damot iti panagbiagda
ket tumangad dakin ka Apo. Kadagiti namati ket mas tumalged da pay Apo iti misyon da. Nga dadagiti tao Apo nga impluwensaan da ken ministroan da met laeng Apo nga mayasidag kin ka. Ket ikamang mi dagitoy da nga kakadwami nga si Apo Dios iti mangprotektar kadakwada. Ikararag mi met lang Apo even iti LGUs mi, iti probinsya mi, iti deti nga munisipyo, ken dagiti babarangay mi Apo iti locality, ikamang mi iti biagda, ikamang mi iti sistema, ikamang mi king kaapo. Dagitoy da nga proyekto nga maaramid, mabalin nga infrastructure, mabalin nga development programs, ket dawatan mi Apo iti imam nga aggunay. Kadagitoy da ket patsen mi akas inararamid mo iti panawon ni Abraham. Apo iti dagiti tinmakder iti pamati da ket aramatom Apo nga mangiwaras ti impluwensya nga nasantuan ken kastamot Apo godly influence nga nagapukin ka. Idaton mi daytoy nga sektor iti daytoy nga inimi iti gobyerno mi kastamot Apo nga itultuloy mi nga itag-ay dagiti tattao iti science and technology nang nangruna Apo dagitoy dati medical field nga frontliners ikamang mi Apo iti biagda. Ikamang mi dagiti kakadwada met lang nga uniform personnel kanam amin nga LGU workers Apo nga frontliners Ama. Ket ikamang mi ti biagdakin ka. Ket patsen mi Apo nga iti daytoy nga palubos mo nga panakatisting ti panagbiag ti tumunggal maysa iti naduma-duma nga sektor uray ti uneg ti pampamilya. Ket idawat mi Apo iti panagtrabaho ti Espiritu Santo nga nawadwad nga panang i-reveal mo iti napintas na nga planom Apo. Ket makita mi iti role ti tumunggal maysa iti daytoy nga tiempo iti pandemya. Ket kamang mi Apo iti dagiti impluwensya mi nga intalok mo via face to face wenno online wenno anyaman pay nga pamayan Apo. Ket in the journey of grace kadagiti da nga kakadwami Apo nga maimpluwensyahan kadagiti kakadwami Apo nga makadkadwami ket makita da iti parabor mo iti panagbiagda. Ikamang mi Apo dagitoy da nga gungundaway uray kadagitoy da nga outreaches nga intalok mo iti daytoy nga gimong ken kastamot ti kakadwa Apo in partnership iti naduma-duma nga pamayan nga daytoy Apo nga mensahim iti panakaisalakan ket maibingay ken kastamot Apo iti panagtalinaed ingana panungpalan. Ket tulungan da kami Apo iti daytoy nga mensahe in this scriptural holiness nga intalok mo ti tumunggal maysa. Katulungan da kami nga mang-ibiyag iti daytoy Apo akas mang-imodelo iti daytoy nga henerasyon ken mang-imodelo kadagiti sumarsaruno Apo iti panagtalinaed iti panagpamati. Ket salamat kadagiti testimonyo ken biag dagiti mununa nga inpakitam Apo iti kinapasnok mo kadakwada. Ket naipakita da met ti kinapasnok dakin ka. Tulungan da kami nga sumurot kadagitoy da nga testimonyo ken mainayon met lang Apo in the hall of faith nga because of our faith ket nagtalinaed kami ken nagserbi kami nga napasnekkin ka. Salamat Apo iti dagitoy da nga in parparangarang mo ken in pakpakitam Apo nga testimonyo ken kastamot lang ti panakitungtong mo ti tumunggal maysa. Iyawat mi garod ti pampamilya mi Apo akas aramaton da kami met lang nga mangituloy nga mangipakita iti ayat mo ken agbalin kami Apo nga instrumentom nga agbalin nga testimonyo met lang iti komunidad nga ayan mi. Ket salamat Apo kadagitoy da nga gundaway nga inpaay mo kadagiti concerns mi Apo nga personal ken kadagiti pampamilya mi yasidag mi kin ka ken itag-ay mi dagitoy kin ka Apo Dios. Ket patsen mi uray kadagiti community nga concerns mi ket iyawat mi dagitoy kin ka ket patsen mi Apo nga nawadwadwad pay iti parabor mo nga maibingay mi iti daduma. Ket kastamot Apo iti impluwensyang intalok mo ket maramat dagitoy da Apo nga mangisideg pay kadagiti san nga namati ken kadagiti namati ket namakdakket da pay ken ka. Salamat Apo ket iyawat mi garod dagitoy nga programa ken plano Apo nga aramidan tulungan da kami nga addaan kami Apo iti direksyon na iti amin nga aramidan mi nga mangpadayaw ken ka. Ket dagitoy Apo iti dawat ken pagyamanan mi uray ti gundaway nga kastoy nga pagurnungan mi nga si Apo Dios ti daydayawan mi ken pagtalkan mi. Ket dumawat kami Apo iti bilag nga nagapukin ka babaen ti Espiritu Santo. Kadagitoy da nga misyon nga intalok mo ti tumunggal maysa. Ket maibanag mi akas agdalyasat kami diti rabaw ti daga nang nangruna iti daytoy nga tiempo Apo. Ikanda kami iti attitude nga managyaman nga da kami iti daytoy nga tiempo tapno makita mi Apo iti imam nga mangiturturong kada kami.
kadagiti gundaway kan oportunidad nga pangararamatam ti tumunggal may sa kada kami. Salamat Apo ket tultuloy mo nga pabilagan as we go through the testings nga kas inpalpalubos mo mat itibiyag ni Abraham, the test of faith, our obedience, the test of trust Apo. Kan dagiti dapay Ama nga pagdaldalyasatan ket makitam kumada kami with our pure heart and intentions nga si Kaapo Dios iti kami daydayawen, si Kaapo Dios ti kami ay ayaten nga us-usto. Salamat Apo ket ituloy mo nga rod nga bendisyonan iti panagbiag ti tumunggal maysa, iti manan nga lawas akas ituloy mi Apo iti amin nga ramidan mi ket ti kararag mi maiturong ti pamadayaw kenka. Dagiti garod iti dawat kan pagyamanan mi iti nagan mo Jesus nga manabot kan manangisalakan mi. Amen. And may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. Naimbag nga Rabbi tayo amin kakabsat.